Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lero abale ndi lachinayi pa 7 August chaka cha 2025. Ndi lachinayi la mulungu wa 18 pa chaka. Pali maphunziro 6 amene tufuna tiphunzire ndi one of the passages imene ineyo ndimayikonda kwambiri, amene tapangirapo mibindikiro ingapo limodzi. Mukaona kuti sindimadutsa mibindikiro itatu inayi tisanabwerese passage. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la Numeri 20 ndi 1 kulekeza 13. Pali nkhani yabwino ya Mose amene adatulutsa madzi kuchokera mthanthwe, koma pali zotsatira pa moyo wathu wa Chikhristu. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Fortunate Tokosa kuchokera ku Our Lady of Peace Mtendere Parish mu Diocese ya Dedza. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo namba 95. Musaumitse mitima yanu monga ku Meriba kuja, monganso tsiku lija kumansa mchipululu. Ambiri ukamba zoona, we are hardening our hearts. Chimvereni mawu a Mulungu, chiyimbireni nyimbo za Mulungu, ma devotions chipangireni. Moyo wathu ndi monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse kusasintha. Ndipo mawu athu amumthenga wabwino pali funso loti aliyense ayankhe mmoyo wake wa tsiku ndi tsiku. Yesu Kristo ndani mmoyo mwanu? Ambuye Yesu lero akutitengera ku Kazareya Philip, ndipo tiwerenga mthenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Tiyeninso abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Numeri. Pa mwezi oyamba, mpingo wonse wa Israeli udafika ku chipululu cha Zini, ndipo anthuwo adakhala ku Kadesi. Miriamu adafera kumeneko nayikidwa komweko. Kumeneko kunalibe madzi oti mpingowo umwe. Tsono anthu adasonkhana pamodzi nawukira Mose ndi Aaroni. Anthuwo adayamba kukangana ndi Mose. Adati, kukadakhala bwino tikadafera pamodzi ndi abale athu aja amene adafa pamaso pa chauta. Chifukwa chiyani mwatifikitsa mpingo wa chauta ku chipululu kuno, kuti ife tifere kuno pamodzi ndi zoweta zathu? Ndipo chifukwa chiyani mudatitulutsa m'dziko la Igupto ndi kutifikitsa kumalo oyipa ano? Kuno sikumera tirigu, kapena mitengo ya mkuyu, kapena mitengo ya mipesa, kapenanso mitengo ya makangaza, ndipo kulibe ndi madzi akumwa omwe. Apo Mose ndi Aaroni adachoka pa msonkhano uja napita ku khomo la chihema cha msonkhano, ndipo adadzadziponya pansi. Pomwepo ulemerero wa chauta udawaonekera. Tsono chauta adawuza Mose kuti, tenga ndodo, ndipo iwe ndi m'bale wako Aaroni musonkhanitse mpingo. Tsono ulamulire thanthwe kuti litulutse madzi. Anthuwo akuona. Motero udzawatulutsira madzi mthanthwe anthuwo, ndipo udzamwesa mpingo onsewo ndi zoweta zawo zomwe. Pamenepo Mose adatenga ndodo imene inali pamaso pa chauta, monga momwe iyeyo adamulamulira. Tsono Mose ndi Aaroni adasonkhanitsa mpingo onse pamodzi ku thanthweko, nawuza anthuwo kuti, imvani anthu opandukanu, kodi tichite kutulutsirani madzi mtanthwemu? Apo Mose adakweza dzanja lake namenya thanthwe kawiri ndi ndodo yake. Pompo mudatuluka madzi ambiri, ndipo mpingo onsewo udamwa pamodzi ndi zoweta zomwe. Chauta adawuza Mose ndi Aaroni kuti, popeza kuti simudandikhulupirire ndipo simudasonyeze pamaso pa Israeli kuti ndine woyera, simudzalowetsa anthuwa m'dziko limene ndawapatsa. Amenewa ndiwo madzi a ku Meriba,
kumene Aisraeli adakangana ndi Chauta, ndipo Chauta adazionetsa pakati pa anthu kuti ndi woyera. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adafika ku madera a Kazareya Filipi, ndipo adafunsa ophunzira ake kuti, kodi anthu amati Mwana wa Munthu ndine yani? Iwo adati, ena amati ndinu Yohane M'batizi, ena amati ndinu Eliya, enanso amati ndinu Yeremiya kapena mmodzi mwa aneneri. Apo Yesu adawafunsa kuti, nanga inuyo mumati ndine yani? Simoni Petro adayankha kuti, inu ndinu mpulumutsi olonjezedwa uja, Mwana wa Mulungu wamoyo. Yesu adamuwuza kuti, ndi wodala Simoni mwana wa Yona, pakuti si munthu wakululira zimenezi ayi, koma ndi Atate anga amene ali kumwamba. Ndipo ine ndikuti ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe limeneli ndidzamangapo mpingo wanga, ndipo ngakhale mphamvu za imfa sizidzaugonjetsa. Ndidzakupatsa makiyi a ufumu wakumwamba. Kotero kuti zimene udzamange pansi pano zidzamangidwa ndi kumwamba komwe, ndipo zimene udzamasule pansi pano zidzamasulidwa ndi kumwamba komwe. Yesu atanena zimenezi adalamula ophunzira ake kuti asawuze wina aliyense kuti iye ndi mpulumutsi olonjezedwa uja. Kuyambira nthawi imeneyo Yesu adayamba kuwadziwitsa ophunzira ake kuti ndiyenera kupita ku Yerusalemu, kumeneko akulu a Ayuda ndi akulu ansembe ndi aphunzitsi amalamulo adzandizunza kwambiri. Ndidzaphedwa, koma mkuja wake ndidzauka. Apo Petro adamtengera pambali nayamba kumudzudzula adati, pepana Ambuye, zisatero, Mulungu asalole zimenezi. Koma Yesu adachewuka namudzudzula adati, choka apa iwe Satana, ufuna kundilakwitsa. Maganizo akowa si maganizo a Mulungu ayi, ndi maganizo a anthu chabe. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Maganizo akowa si maganizo a Mulungu, ndi maganizo a anthu chabe. The moment tasiya kuwerenga mawu a Mulungu, kupita ku nsembe ya misa, kusinkhasinkha za Uthenga Wabwino, pang'ono ndi pang'ono maganizo a dziko amayamba kulowa mwa ife. Timayamboganiza ngati wina aliyense, timayamba kuchita ngati wina aliyense, timayamba kuyankhula ngati wina aliyense, timayamba kuvala ngati wina aliyense, timayamba kudya ngati wina aliyense. Ambuye Yesu lero mu Uthenga Wabwino afuna tionetse kuti if we want to remain constant to God's will, nthawi zonse tizipanga attune our thinking kumaganizo a Mulungu, kumaganizo a Uthenga Wabwino, kuma sakramenti yake. Zitha kuoneka zombwambwana koma ndi zimene zimatiyika mucheni. Tsiku la lero sindimafuna tikhazikike pa Uthenga Wabwino, ndimafuna tione zinthu 6 zimene mawu athu oyamba akutipatsa tsiku la lero. Nkhani ya Mose Aisraeli amuvuta, amsowetsa mtendere, ndipo wamvadi kuti koma utsogoleri akuti ife tufuna madzi, bora mukanatitengera ku Egypto konkuja, timadya adyo, timadya galiki, timadya vivwembe, timadya za izi zimwatipatsa kunozi, mukuti mana zatikola sitikuzifunaso. Taona niso ludzu lativuta. Nde Mose na Yesu watopa. Ndipo dzulo lija ngati sidzana munamuva Mose akudandaula kuti kodi anthuwa ndidabereka ndine, ndidatenga pathupi pawo ndine. Aliyense munthu wamatopa ukuona kuti zina zake it's beyond your measure. But remember, tili ndi Mulungu amene amakhala nafe nthawi zonse. Nde Mose ubwino wake kufoka kwake kuli apo. Amati vuto likabwera amalinyamula vuto lija nkupita nalo kwa Mulungu. Wapita kwa Mulungu Mose wakadandaula, Mulungu akumuwuza kuti pita. Anthuwa ndathandiza, ndayankha, ndapatsa madzi. Utenge ndodo ukamenye thanthwe patuluka madzi. Nde out of that experience pali maphunziro ambiri amene timafuna kuti tiyankhulanepo. Tisayiwale kumene akuchokera Mose. Akuchokera kunena kuti wapsa mtima, anthu Sabata atha ija timamva kunena kuti wamva phokoso, Aroni wakanika kuwapanga control, Yoshua wakanika kuwapanga control, anthu aja aumba chimwana cha ng'ombe amba kuchipembedza. Mose pang'ono ndi pang'ono temperature yankati mwake ikukwera. Phunziro lathu loyamba lipite kwa inu achinyamata. Ndonena kuti feelings are real,
but don't let them rule your life. Mose mmalo mochita zinthu modekha mmene okhala akupangira nthawi zonse anatsogoza mkwiyo, anatsogoza ma emotions kuti alamulire moyo wake to the extent kuti wakalipira anthu aja kusiyana ndi zimene Mulungu anamuuza. Sanamenye thanthwe kamodzi, wamenya kawiri. Chifukwa cha mkwiyo umene uli mwa iye akulephera kumvetsera liwu la chauta, akuyamba kuyendera yake. He's so emotional. Ndikunena kuti tosefe timakhala ndi ma feelings, timakhala ndi ma emotions. Emotions are real, but don't let them guide and rule your life. Kuti amene uja ndithana naye wandipyetsa mtima andidziwanso, mapeto ake timadzapanga regret kuti ndikanangosiya. Kapena achinyamata neno hey kansikana kaja ndikavaira ndithana nako amwene. Inde, those are real emotions. Zutandoza kuti ndiwe munthu wamoyo. But if you want your life to be ruled by that, muononga ndalama zanu, muononga tsogolo lanu, muononga nthawi yanu, mapeto ake udzapanga regret. Wandikhumudwitsa mtsikana amene uja ndidzipha ine. Why? You have let emotions to rule your life. So emotions are real, but don't let them rule your life. Even if adindo kumene nthawi zina chifukwa kuti munthu wina sana kuyankhule bwino kuti koma ndidziwe kuti pakampani pano bwana ndine, mboma muno nduna ndine, koma ndithana naye. Tangodutsa nyengo za ma primaries, taona zisankho zosiyana-siyana, amene aja sanga ndipangiza adziwa atimva amene aja. Ayi, mwakhumudwa, but calm down. Mvula imatha, chisanu chimatha, kutentha kumatha, seasons zimatha, kumabwera ma seasons zosiyana-siyana. Chachiwiri, don't save God on your own terms. Mose akumuza kuti ukamenye thanthwe kamodzi, iye akumenya kawiri. Akumuza kuti ukayankhulane ndi mwala, iye akutembenuka akuyang'ana Aisraeli. Ndichite kukutulutsirani madzi anthu okanika inu. Mwachidule amafuna kuti azipanga za Mulungu koma pa malamulo ake. Ambiri timafuna mpingo ziyendera malamulo athu. Timafuna pamene tikuntumikira Mulungu, we should save God on our own terms. Akuti inde ndithu wakhululukira koma akuti ajasinga nkhululukire. Tambopanga create our own terms. Don't strike the rock twice. Once is enough. Chachitatu ndana kuti zinthu 6. Ambiri timafuna zinthu zobeba, tisaiwale zobeba kills everything. Mose adaona kuti kungomenya kamodzi, koma amafuna amenyenso kachiwiri anthu akujirira yomweyo madzi akutuluka. Ambiri timafuna zobeba, nsembe ya misa yobeba, chipembedzo chobeba. Kukatolika amangogwedezeka chonchi, kukatolika kuja sizimabeba. Timafuna ching'oma paliponse zobeba, ansembe ajaziya nkhula mokalipa mosonyeza ndeti mati adzatsidwa ndi mzimu. Zobeba kills everything. Sirwenda kuti tizikhala so flat. Koma don't exaggerate things like Moses. Ambiri timafuna zinthu zosangalatsa zenizeni. Alipo moda Christian akwafunsa kuti mwabwera ku church kunalizo lero dapemphera ndipo bambo amene uja, brother amene uja, deacon uja watipemphera kunalizo zotani ndipo pwete ndipo watiseke. Inde wakuseketsani zotani. Upeza kuti zero chimene mwatolapo. Tungofuna zotani zobeba. La Mulungu lapita ndi mauza a Khristu pamene timapemphera nsembe ya misa. Kuti kodi ife timaganiza kuti Mulungu ndi gonthi. Nchifukwa chani ambiri timankalipira Mulungu. Mulungu timanena kuti ndi tate wathu, mbali naye ndi nzathu, timenena tizicheza naye bwinobwino. Atate, tsiku langa silinali bwino, ndakumana ndi zowawa izi, ndili ndi nkhawa izi, ndili ndi manthawa, mundithandize mawa. Basi bwinobwino ndi Mulungu. Koma anthu timanena kuti amene aja simapemphero. Ndiye timafuna zobeba. Ndiye ndinena kuti Mulungu si gonthi. Atate tabwera pamaso pano mutithandize. Mulungu amamva bwinobwino. Take it easy, take it easy. Ife tikabwera kwa nsembe timafuna akamatidalitsira kakolona kandichani azizungulira pamene pachakufula kuti ndiye timati Mose adafunanso zobeba choncho koma zobeba sizinamtengere patali. Cha number 4 ndionera kuti nthawi zina kufuna kwa Mulungu, zochita za Mulungu, malamulo a Mulungu, mawu a Mulungu samapereka tanthauzo kwenikweni mmoyo mwathu. Sometimes the word of God, the will of God may not make sense in our own lives, but trust even. Taganiza Mose akunza kuti ukankhule ndi thanthwe. Nchifukwa sana mveke kuti amwena sindinamvetse. Ndizikankhula ndi mwala, ndikankhule ndi anthu. Nthawi zina kufuna kwa Mulungu kumakhala kozerezeketsa kaganizidwe kathu. Wapemphera kuti mwamuna yasiye mowa
kweza kuti ndetso pano waonjezerapo chamba mpaka ena adasiya kupemphera kuti I think mapemphero anga sakuyankhidwa. I keep on praying. Muntawi akeyo yenerera. Cha number 5. Unchecked anger can cost your destination. Chifukwa choti Mose anali ndi mkwiyo kwambiri mmene Aisraeli amamumvera kapena mwano umene amaonetsa mpaka adayankhula zinthu zolakwika to the extent kuti Mulungu adanena kuti tsono ngakhale wanditumikira sukalowa nawo ku promised land. Ambiri chifukwa cha upsa mtima kapena chifukwa cha ma emotions osapanga checked tidalephera kulandira madalitso amene completely anali athu, udindo umene completely unali wathu, chuma chimene completely chikadakhala chathu. Tukamba izizi osati kuti tingodzudzulana nkuimira pompo koma kuti tizipemphereranaso. Nthawi zina uncontrolled anger imaononga our destiny, imaononga our blessings. Moses didn't enter the promised land. Ndipo potsirizira tisaiwale kuti titapanga zonse, titamuchimwira, titalephera, titagwa, Mulungu chikondi chake nchamuyaya. Ena mawu titsogolera unsembe tidasankha amenewa popeza chikondi chake nchamuyaya, for his mercy endures forever. Taonani Mose wapanga zonse zija, inde Ambuye amuwuza kuti sukalowa promised land, sunayankhule bwino, wadzipangira matukutuku, koma finally Ambuye sakunena kuti chifukwa yetu wapanga zakuti anthu asindapatsa madzi, ngakhala anthu akuoneka kuti sakumvera asindapatsa madzi. Zonse zija zachitika, madzi anatuluka m'thanthwe. Ndiye chikondi cha Mulungu, madzi amatuluka m'thanthwe. Timamunyoza, timankayikira, nthawi zina sitithokoza, nthawi zina timapempha molakwika, koma chikondi chake amanena kuti izi ndi zolengedwa zanga, awa ndi ana anga. Kungoti kuopsa kwake. Inde timanena kuti chikondi chake nchamuyaya, komatu kuli limit ya moyo wathu. Sitidzakhala moyo mpaka muyaya. Chikondi, chifundo cha Mulungu chimene ndimalandira every day, tsiku lina chidzandisowa. Chifukwa kulapa, timalapa tili moyo. Nde pamene tikunena kuti chikondi chake nchamuyaya, let us not abuse God's mercy. Pamene tikulandira chikondi chake, tichigwiritse ntchito moyenerera, titembenuke mtima ndi kuyamba mwatsopano. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.